tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va entamer une nouvelle leçon, c'est une leçon de conjugaison. يعني تصريف الأفعال. تصريف الأفعال اللي هو كما نقولوا en français, c'est la bête noire des élèves, la bête noire des apprenants. يعني الحاجة اللي يكرهوها la plupart تاع المتعلمين ولا تاع التلاميذ كي نقولوا لهم درس في تصريف الافعال نلقاوهم مش عاجبهم الحال. نقولوا له علاه اللغه الفرنسيه باغ اكزومبل تجيك واعره يقول لك نو عندي مشكل في تصريف الافعال. اي بان نو، كيفاش عندي مشكل في تصريف الافعال؟ تصريف الافعال هما دي ريغل غراماتيكو، يعني عندي قواعد لازم تعلمها، قواعد لازم نحفظها، كاين امور اللي لازم نضبطها. وعلاه باغ اكزومبل كون جو بارل دو ماتيماتيك، مثلا نهضر على الرياضيات عندها قوانينها. اسكو بلا القانون تاع الرياضيات اسكو نقدر نروح نحل تمرين؟ من المستحيلات. C'est la même chose en français. Si je connais pas la conjugaison, je peux pas parler. Est-ce que نقدر نهضر لغة صحيحة؟ نحب نهضر الفرنسية مي ما نحبش تصريف الأفعال، أي ما تصلحش. لهنا بزاف باغ اكزومبل أنا حبيت نعرض واحد غدوة، je dois utiliser le futur مي انا مثلا ما نعرفش تصريف الافعال. كي شغل راني راح نقول له باغ اكزومبل راك معروض البارح، تصلحها راك معروض البارح، وانا في راسي باش نعرضو الغدوه راح نستخدم لو باسي au lieu d'utiliser le futur. C'est une erreur. مع انه صدقوني بلي la conjugaison c'est très facile. Elle est très facile. نتبع قواعد بيان سور، كاين امور نحفظها كيما كنا نحفظوا جدول الضرب باغ اكزومبل في بريمير. جدول الضرب كيقول لي مثلا 5 في 5 تساوي 25، امر بديهي ولا امر بديهي. وكاين واحد المثل فرنسي اللي قالوا نابليون بونابرت، وانا المثل هذا يعجبني بزاف. سي ان بروفيرب فرونسي كو جادور. وهذا المثل واش يقول؟ quand on veut on peut. Quand on veut on peut. يعني واش حب يقول؟ عندما أريد أستطيع. veut c'est le verbe vouloir ومعناتها أريد، peut c'est le verbe pouvoir ومعناتها أستطيع. يعني كي نحب حاجة لازم تكون عندي la volonté، ce qu'on appelle la volonté اللي هي الإرادة. الإنسان اللي عنده الإرادة نلقاوه إنسان ناجح، même يفشل même يشيتي une fois deux، mais la volonté تاعو الإرادة تاعو تخليه يوصل وين بغا. Bon, alors vous me faites confiance et on va essayer de comprendre ensemble. On va commencer. Conjugaison. Bon, on va pas voir aujourd'hui un temps précis, c'est-à-dire je vais pas parler du présent précisément ou du passé composé ou autre, mais je vais parler des temps verbaux dans la langue française et des modes dans la langue française. يعني مانيش راح نخير لكم اليوم présent الحاضر ونتعلموه ولا passé composé ونتعلموه. راح نشوفوا قبل les temps verbaux الازمنه. كي نقول الازمنه في اللغه الفرنسيه ماشي الازمنه الكل، راح نجوست نتعلموا الازمنه الاكثر استخداما، تما نستخدموهم بزاف les temps les plus utilisés. par exemple quand je parle des temps هنا نكتبوا les temps verbaux en français. Bon, le premier temps, c'est bien sûr le présent qui est au milieu. ديما le présent هو في الوسط. Bien sûr le présent اللي راهو الحاضر رانا عايشينه درك، قبله كان الماضي اللي هو le passé وبعده راح يكون le futur. Bien sûr quand je parle du présent, on a le côté gauche le passé récent, le passé composé, on a le passé antérieur
On a encore le passé simple, l'imparfait, et le plus que parfait. Le plus que parfait. Par exemple, quand je dis le passé récent, هو الماضي القريب، يعني قريب من واش؟ قريب من الحاضر، قريب من le présent. Par exemple, نقول je viens de manger, je viens de sortir, je viens de dormir, etc. يعني هذا وين رقدت، هذا وين كليت، etc. هاد les temps inchallah, on va les voir détaillés inchallah dans des vidéos, d'autres vidéos bien sûr. هنا راح نعرفوهم بالتفصيل. اليوم راح جوست نحكي عليهم. هذا مكان لو كوتي هادو دي طون دو باسي، ازمنه تاع الماضي. دركا نشوفوا الازمنه تاع المستقبل. عندنا هنا لو futur simple, le futur proche. Je vais commencer par le futur proche. Après on a le futur antérieur. Et puis on a le futur simple. Ces temps, ce sont les temps les plus utilisés en français, c'est-à-dire dans la langue française bien sûr. On a le côté du passé qui est le passé récent, passé composé, passé antérieur, le passé simple, l'imparfait et le plus que parfait. On a le futur proche, le futur antérieur, le futur simple. Ce sont des temps du futur. Et bien sûr, le présent, il s'installe au milieu. Et bien sûr, sans oublier qu'il y a des modes dans la langue française. Les modes, on va voir ensemble c'est quoi les modes. Bon, dans la langue française, on a 7 modes. Les modes. Quand je dis mode, le mot mode, c'est un mot masculin. Je dis un mode. Un mode. Je ne parle pas ici de la mode. Je ne parle pas de la mode. يعني مانيش نهضر على الموضة تاع اللبسة etc. راني نحكي على une manière, c'est une façon de faire les choses. يعني كيفاش راح نصرف، الطريقة اللي راح نصرف فيها الأفعال تاعي. Par exemple, إذا قال لي الأستاذ مثلا يقول لي صرف لي الفعل في le présent de l'indicatif. Ce n'est pas comme صرف لي الفعل في le présent de subjonctif, c'est autre chose. Maintenant, on a les modes personnels qui sont 4, les modes personnels et les modes impersonnels. Quand je dis les modes personnels, c'est comme le mode indicatif, le mode subjonctif. Vraiment désolé pour ce bruit. Hein. Subjonctif, on a le mode conditionnel et le mode impératif. Ce sont des modes personnels, c'est-à-dire c'est un mode qui se conjugue avec les pronoms personnels. نلقاو هنا الضمائر، كاينين الضمائر كيما هنا le mode indicatif, par exemple je chante, le mode subjonctif, par exemple que je chante, le mode conditionnel. Le mode conditionnel دركا كشغل رجعوه كشغل c'est un temps plus qu'un mode. Et ici on a l'impératif اللي هو فيه فعل الأمر وفيه النصيحة etc. Il se conjugue qu'avec 3 personnes. وكما قلت لكم قبيل راح نشوفوا الأمور هذو الكل détaillés. Et on a les modes impersonnels comme par exemple l'infinitif. Infinitif يعني الأفعال قبل ما يتصرفوا. Infinitif. On a le mode gérondif. Et on a le mode participe.
participe. Ce sont les 7 modes. وكما ديما نقول كي نقول لك انا مود مثلا انا طلبت لك لو مود سبجونكتيف ما تروحش انا دير لي لو مود انديكاتيف ما تصلحش. باغ اكزومبل برونون ليكزومبل مثلا دركا 3 بنات يروحوا عند خياطه. هذا المثال اللي يجيني ديما هكا وسهل ومبسط باش تقدروا تفهموا. 3 بنات يروحوا يخيطوا ان قفطان. وحده تقول لها ديري لي قفطان بلا الذرعين. وحده تقول لها نو ان كافتون بلي مونش. وحده تقول لها نو ديري لي كافتون اللي يكون قصير. وش هي الكلمه اللي تعاودت هنا؟ كافتون. يعني كي شغل بريزون. à la base عندنا la même chose عندنا le même temps mais le mode ce n'est pas la même chose. هنا le modèle اللي خيروه ce n'est pas la même chose. وحده خيرت par exemple l'indicatif, l'autre subjonctif, l'autre le conditionnel par exemple. c'est-à-dire شفنا حنا دركا لهنا باللي كاين في اللغه الفرنسيه plusieurs temps. حنا عندنا d'autres temps bien sûr mais انا juste خيرت لكم les temps les plus utilisés, les temps dont on a besoin. يعني الحوايج يعني الازمنه اللي نحتاجوهم حنايا. اوكي. وحنا لي مود شفنا بلي كاين personnel كاين 4 personnel وكاين 3 اللي هما impersonnel. وان شاء الله في لي سيونس الاخرين ان شاء الله بربي ان شاء الله راح نتعلموهم ديتايي وباذن الله مش راح يولي عندكم مشكل في لا كونجوغيزون. من تبعوا لي فيديو طرف بطرف كي نقولوا خطوه بخطوه ونروحوا ستيب باي ستيب كوم اون دي اون انجلي. بربي ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وباذن الله فيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.